Signora, signora, come si vive oggi a Burano? E che ne so, no so miga de Buran mi. Ah, no? E che cosa fa qui? Eco, apunto, volo rider? Sono venuta qui per rinnovarmi la carta d'identità. Mi, che so de Venesia, i me ga dà apuntamento par rinovarme a carta d'identità a Buran. Dime ti a testa che i ga in comune. E l'ha fatta? Eh no, ah, parché so rivada masa tardi e l'uficio gera già serà. E sa parché? Parché l'imbarcadero gera pien cusì de turisti e quei dela CTV no me ga gnanca fato montar. Prossimo appuntamento? Doman de matina, go da andar da l'ortopedico a Quarto d'Altino. Possibile? Eh, ciò, go ciamà el CUP e i me ga dito: "Signora, se vuole avrei posto alle 7:40 a Quarto d'Altino." Ma ce la farà? Eh, ciò, no lo so mi. Me tocarà torme un elicotero a noegio, parché no so gnanca se monto sul prosimo bateo. E vada a veder, ghe xe na coa che riva fin in piasa. Va ben, dai, deso a saludo, che aprofito, vado torme un fià de busolai. Arivederci!